Aqnyir deuq-anr bae yawqha nav dawqshawq pu ma siq tiqpov lor-eq. Heugar nar, hawmr paeqdin-euq dawqpae jav mae heu-aq yawf tiqdeuq nae janr taq taef mae lor-eq. Heugar jir ni janr taq nar yurlof pawdzer lawr pala meuq paw tsov taq-euq ymr lof-aer janr taq ngaq-aer ma. Aqyawfmaf-euq ร้านกาแฟ maqaer, hawq dzaqdzaq duq maqaer lor-eq. Heugar nar ห้องน้ำ nga, ห้องน้ำ tsov taq-euq yawr ma-aer hawmeuq nga lor-eq. Nar gar lafkhoer paw jir ni aqyawfmaf saqdaq jav lor-eq, mrmyawf anq-eu duq, hawqnyoer anq-eu, กาแฟ anq-eu gharduq, heugar lafkhoer paw jir ni yawr mar tsov meuq taq nga lor-eq. Aqduimaf yurlof-anr bae maqir khawf ni, heugar bae oe nae darbof daeq le nar, or pala meuq-anr bae jawr-eu บรรยากาศ lof-aer durler nga-aer ma. Naqliq jir ni, hawr khaw-aer lawr naqliq jir ni janr taq nga lor-eq. Heugar nymr nar hawq dzaq daef nae heugar tiqkawv lof-aer canlar ma lor-eq nga. Cancawq lar lawr cancawq lar. Nar gar bae nuianr pawdzer nar daqyan yawmyaq nar nymr uqcif paw oe mirnae aqcawq teu myav maqjawr nga lor-eq. Nar nga paeq taef nga gar jawrluf-eu nar gar lafkhoer paw jir nae aqyawfmaf jeqzaq cu taq lawr manq meur, nar yawryaq meur cu taq nae lafkhoer paw gar khawf ni jav. Gar bae le-anr nar tiq ghaq ประมาณ 50 baf lor-eq. Le-anr nae aqyawfmaf tawqha ler-awr nae aqduimaf khoerbav laftav paw ร้านกาแฟ khawf jav lor-eq. Gar nae laer cancan oe dov nya. Lafkhoer paw khawf ni lan khawf ni jav lor-eq. Ngaqsaq lan yawhaw meuq ngar jir ni nae tiqpov le-anr haw ma ma. Nar gar dawqpae hawqmanr kaq gar maqir mawf ni-euq oe nae darbof meur daeq le ma laer, yawmuiq nga laer haw dawqdeuq-a le mawf nar-aer ma. ต่างประเทศ jawr lof-aer บรรยากาศ lof geufmawf nar khawf ni, heugar bae oe nya nga. Aqnyir deuq ngaqsaq ni jawr nga lor-eq ngaqsaq. Or ngaqsaq ngaqsaq sher, ngaqsaq saqner deuq cu taq. Nar gar khawf ni lawr ตู้โทรศัพท์ aqcawq pala meuq-anr bae ตู้โทรศัพท์ khoer khawf ni janr taq nga-aer ma. Yawhaw meuq nga de nar uqcif cif mirnae aqyawfmaf mrmyawf jir ni ghawqmya jeq ovluiv taq nga lawr. Maqngeur lawnmr-aq, yawr mar muiqdui dui tiqtsanr nga. Aqnyir deuq ngeur baf khawf maqjir-a lor-eq. Gar bae lar-anr nae dawqdeuq-a lar haw lar. Arma, irtsaev lar tsaev nar khawf ni-eu gar, Q-style paw nae yawkaq gar tar tawv mae ir-eu garma-eu gar, ghanrcae bae janr taq mae le. Aqduimaf lar-anr nae darbof daeq-a nya mae de lawr. Heugar nar hawq mr paeqdin laer kur nga lawr, hawq mr paeqdin-euq dawqpae laer jav mae. De aqyawfmaf jir ni heugar nar ก๋วยเตี๋ยว nga ล้ำเส้น. Aqnyir deuq, yawqha navluf guiqlanq ma haw naeqlaf lor-eq. Hawr nae yawmuiq mya laer noeq nar khawf ni tiqpov lafma daeq naeq-awr nae กดไลค์ กดแชร์ maq ติดตาม ni jawr nar tiqpov กดติดตาม naeq de lawr. Bye bye aqli bye bye naeq sir. Bye bye. Bye bye เจอกันใหม่ครับ naeq เจอกันใหม่ ครับ ครับ เจอกันใหม่ครับ ครับ